Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli nian ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós diáspora ne'ebé akompaña hela programa entrevista Tatoli Globál nian ba edisaun ohin. Maluk haree-na'in sira, ba edisaun ohin sei halo entrevista ho embaixadór Timor-Leste nian ba Singapura, Señór Alex Tilman. Hanesan ita hotu hatene, Singapura país ida ne'ebé hahú kedas antes Timor-Leste adere ba organizasaun rejionál ASEAN, Singapura hatudu ona nia prontidaun apoiu Timor-Leste. No iha pós adezaun ne'e mós Singapura nafatin apoiu Timor-Leste. Tanba ne'e iha entrevista ida-ne'e sei ko'alia kona-ba oinsá hametin relasaun Timor-Leste no Singapura iha diplomasia ASEAN no oportunidade foun sira. Tanba ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Señór Embaixadór. Loron di'ak, Señór Embaixadór. Loron di'ak, obrigadu ba tempu fó mai ha'u atu mai ko'alia ne'e. Di'ak, obrigadu mós ba ita-nia disponibilidade bele mai iha ne'e hodi partilla uitoan kona-ba kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Singapura. Hanesan diplomata timoroan ida ne'ebé ezerse knaar hanesan timoroan iha Singapura, bele esplika uitoan oinsá relasaun entre Timor-Leste ho Singapura iha era agora daudaun? Di'ak, obrigadu ba pergunta ne'ebé ita tama ba iha ita-nia sesaun ohin, furak tebes. De facto, ita-nia relasaun ho Singapura ne'e, diplomatikamente ita foin mak estabelese iha 2002, kuandu ita halo restaurasaun ba independénsia. Maibé ita-nia ligasaun ho sira ne'e naruk tebetebes, ninia istória ne'e ba ita-nia inan-aman sira, ita-nia avó sira, dezde uluk kedas iha ne'e. Singapura nu'udar fatin ida ne'ebé hanesan portu ida importante iha ita-nia rejiaun ne'e. Ne'e duni, ita-nia inan-aman sira sei hanoin katak sasán barak ne'ebé mai iha Timor ne'e antes to'o mai ne'e sei liu husi Singapura. Tanba ne'e maka dala ruma ita iha hudi ida naran hudi Singapura. Ne'e tanba ninia orijen ne'e dala ruma mai husi Singapura, maka agora ita bolu hudi ne'e naran hudi Singapura. Maski nune'e ita halo relasaun ida di'ak tebetebes ho país ida-ne'e. Ita bainhira ita ko'alia ho ita-nia aman, ita-nia prezidente, nia iha ligasaun ho diplomata Singapura sira-nian naruk tebetebes. Antes ita ukun rasik an. Iha tempu ne'ebé nia sei servisu nu'udar diplomata ida, hodi halo kampaña ba ita-nia luta, nia koñese ona diplomata Singapura sira ne'ebé hakarak ajuda ita ne'e. Enkuantu rai barak iha rejiaun ida-ne'e hili dalan ne'ebé atu sadere ba país ne'ebé boot liu iha rejiaun ida-ne'e, ne'ebé tempu ne'ebé sai hanesan ita-nia poténsia okupante, mas Singapura nasaun ida ne'ebé mak iha inísiu kedas iha pozisaun ida ne'ebé konsistente kona-ba ita-nia luta. Ne'e duni ninia votasaun iha Nasoins Unidas, nia pozisaun sempre haree ba ita nu'udar, sempre rekoñese ita-nia direitu. I depois tuir fali mai, bainhira ita hakur liu tiha referendum iha 99, Singapura mós kontribui ninia forsa ba iha Forsa Manutensaun da Pás. Iha tempu PKF nian, depois tuir fali mai iha tempu UNTAET. Se ita lembra karik iha tinan hirak liu fali mai, naran sá, komandante Forsa Manutensaun Pás ida iha ne'e ema Singapura. Jenerál ida Singapura. Entaun, ita-nia lasu ne'e kontinua. I dezde kedas ita hahú restaurasaun da independénsia, ema Singapura balu mós komesa mai ne'e ona. Sira mai ne'e buka oportunidade atu halo investimentu, i barak maka lubuk ida mak kontinua hela ne'e até agora. Ne'e kala, até agora. Entaun, liu tiha ne'e, ita relasaun ho governu mós di'ak tebetebes, i ha'u, se ita ko'alia em termos de ita-nia adezaun ba ASEAN, Singapura apoia tebetebes ita. I maske nia antes ne'e nia sente hanesan dala ruma nia iha ladún hatene se ita prontu ona atu tama, mas no fim nia aseita i agora nia, ita tama tiha ona, ita tenke sai membru ida ne'ebé forte iha laran. Ne'ebé nia kontinua nia apoiu ne'e antes ita tama i mós depois ita tama tiha ona ASEAN, nia sei kontinua nafatin fó apoiu ne'e. Tanba Singapura iha pozisaun ida ne'ebé nia sempre hatete beibeik katak ba ASEAN atu sai forte liután, entaun Timor-Leste mós tenke forte. Ya, hanesan ohin temi Singapura hatudu nia prontidaun apoiu tebes Timor-Leste. Hanesan reprezentante timoroan iha Singapura, karik apoiu esensiál saida mak Singapura fó ba Timor-Leste antes, depois ita adere ba ASEAN? Singapura iha ninia apoiu mai ita iha, ita bele tau iha grupu rua, hanesan kategoria rua. Ida maka apoiu ida ne'ebé jerál ba país hotu-hotu iha mundu, i apoiu ida ne'ebé ita sempre simu, i até agora ita, sira fó ona formasaun, liuliu ba ita-nia maluk sira husi funsaun públika. Ema 1300 resin. I durante tempu ne'e. I depois, bainhira ita-nia prosesu adezaun ba ASEAN la'o daudauk, sira mós hamosu tan pakote ida naran STARS Program. Pakote ne'e sira tau para atu apoia ita, atu ajuda ita bele halo ita-nia an prontu, bele tama ASEAN. Agora, husi apoiu ne'e sira fó hanesan, fó formasaun, fó treinu, liuliu ba ita-nia maluk sira husi governu, para bele, ita bele akompaña reuniaun husi ASEAN di'ak liután, ita bele akompaña asuntu sira ne'ebé mak ema diskute ASEAN di'ak liután. I depois, bainhira ita atu, ita tama tiha, ita adere tiha ba ASEAN, sira halo fali programa ida foun naran E-STARS. Ne'e, ida STARS ida uluk ne'e, mas sira aumenta tan programa sira seluk para bele ajuda ita-nia sira bolu, ita-nia pós-adezaun. Ita tama tiha ne'ebá, agora sira hakarak haree ita hanesan ita bele, tanba ita agora ita nu'udar membru, ita mós tenke kaer reuniaun, ita mós tenke sai uma-na'in ba ema sira ne'ebé atu mai halo reuniaun. Entaun, sira ajuda ita parte ida-ne'e, inklui língua inglés. Ita inklui sasán sira ne'ebé para ajuda ita atu halo negosiasaun di'ak liután kona-ba akordu ekonómiku sira, akordu sira seluk ne'ebé halo parte ba ASEAN nian. I foin daudauk ho Primeiru-Ministru Lawrence Wong mai, nia fó tan anúnsiu ida ba atu aumenta tan apoiu ida-ne'e, iha pakote ida-ne'e. Sin, hakarak apoiu ne'e, Timor-Leste sente benefísiu duni nu'udar nasaun apoiu husi Singapura para prepara an di'ak liután, hanesan membru efetivu iha organizasaun ASEAN nian? Sin, benefisia, ha'u tuir ha'u-nia hanoin pesoál, ita benefisia, ne'e, tanba ita nu'udar rai ne'ebé foun, ita foin tama iha organizasaun ida ne'ebé ita nunka iha laran. Entaun, apoiu ne'ebé mak Singapura fó, hanesan pakote ida para atu halo ita bele prontu, ita bele hatene liután ita-nia responsabilidade iha laran ne'e saida, i kapasitasaun saida maka bele ajuda ita hodi implementa responsabilidade sira-ne'e. Oke, hanesan ohin ita temi ona ka ho vizita xefe do governu Singapura, Primeiru-Ministru Lawrence Wong, iha loron rua ho tolu inísiu fulan ne'e, vizita Timor-Leste. Karik, señór embaixadór, bele esplika uitoan importánsia vizita xefe governu Singapura mai Timor-Leste ne'e? Vizita ida-ne'e, ita bele dehan vizita ida iha ho karáter istórika. Tanba ida-ne'e primeira vez, ne'e, maka depois ita ukun an tiha liu tinan, besik tinan 5 ona, foin primeira vez maka xefe governu Singapura nian mai. I ninia vizita ne'e mai depois sira harii sira-nia embaixada ne'e iha tinan kotuk. I depois iha tinan kotuk mós, iha fulan Jullu, ita-nia primeiru-ministru bá halo vizita ofisiál Singapura. Entaun, vizita ida-ne'e hatudu mai ita katak Singapura hakarak hametin relasaun ida metin liután. Sira iha hanesan seriedade atu servisu hamutuk ho ita, atu ajuda nafatin ita, fó apoiu ba ita bainhira ita presiza, hodi ajuda ita la'ós de'it ba ita-nia adezaun ba ASEAN. Maibé iha fatin sira, iha aspetu hotu-hotu ba ita-nia dezenvolvimentu, iha formasaun ba ita, sira mós prontu atu hatudu ba ita lisaun ne'ebé mak sira iha. I no mós atu enkoraja sira-nia setór privadu bele mai investe iha ita-nia rai. Entaun vizita ida-ne'e fó sinál ida di'ak ba ema sira liur katak se Singapura iha konfiansa ba ita, iha ita-nia dezenvolvimentu, ba ita hanesan país ida, signifika katak setór privadu, liuliu setór privadu, bele mós haree mai ita hanesan poténsia, rai ida ho poténsia ba sira atu mai investe. Karik, ita hatene katak iha semana kotuk vizita iha mós akordu kooperasaun balu. Karik, akordu ne'e nia benefísiu no foku liu ba saida? Singapura bele apoiu mai Timor. Sin. Foin daudauk primeiru-ministru mai ne'e, nia halo anúnsiu ba akordu kooperasaun rua. Ne'ebé sente importante ne'e. Ha'u hatene ita sente la'ós bolu akordu kooperasaun, mas mai hanesan hatudu katak sira nakloke ba ita atu esplora oportunidade foun iha ne'ebá. Entaun, ida maka ohin ha'u ko'alia tiha ona kona-ba pakote STARS nian ne'e. Sei aumenta tan ida tanba agora iha 2029, ita halo ona komitmentu atu asume lideransa ASEAN nian. Asume prezidénsia ASEAN. Entaun, sira sei aumenta tan pakote STARS ne'e, ida para atu fó asisténsia mai ita, apoiu mai ita, hanesan ita bele kaer prezidénsia ba ASEAN ne'e ho di'ak. Ida fali maka sira agora loke sira-nia rai ba ita atu bele bá servisu ne'ebá. Hanesan agora ita halo daudauk iha Austrália, ou halo daudauk iha, hanesan Koreia. Entaun, la'ós nasaun barak mak sira fó hanesan lisensa ida-ne'e. Iha nasaun, iha rejiaun ne'e, nasaun lima ka neen de'it. Agora ita konsege tama iha ne'ebá. Entaun, sira loke ne'e para ita bele bá servisu iha ne'ebá, sira fasilita para ita bá iha ninia, iha kondisaun la hanesan ne'e. Ema, agora com certeza, se ema hakarak bá Singapura, Singapura nakloke. Mas bá servisu ne'ebé mak ema bolu servisu hanesan profisionál. Ho manán ho saláriu boot. Ne'e, entaun, ne'e naran ema ida bele bá. Mas agora servisu sira ne'ebé maka ita, sira presiza ema barak liután. Mas entaun, ida-ne'e maka agora sira loke. Entaun, país sira ne'ebé maka iha ema, hanesan iha Bangladesh, ema barak bá servisu ne'ebá. Sira haruka ema sira-ne'e maioria bá servisu iha konstrusaun. Sira husi Filipina bá servisu, bá haree ema, bá tau matan ba uma. Husi Indonézia mós bá. Ne'e hanesan servisu sira ne'ebé maka ema Singapura rasik, hanesan agora ema komu sira matenek liu ona, sira-nia hanesan karreira ne'e dezenvolvidu liu ona, sira halo ona. Entaun, ita bele bá preenxe buat sira-ne'e, hanesan agora ita daudauk ita bá preenxe iha Austrália, bá halo servisu sira ne'ebá. Agora servisu iha ne'e, agora iha Singapura sira loke iha hanesan área haat. Primeiru maka konstrusaun. Área ida fali maka halo prosesamentu ba kímiku sira-ne'e. Ne'e mak sei presiza ita tenke halo forma, halo treinu di'ak liután. Área ida para bá halo manutensaun ba ró. I área ida fali bá servisu hanesan iha, hanesan fábrika. Fábrika ne'ebá. Entaun, sira hatudu área haat ne'e. Bainhira maka ita bele bá. Agora sira-ne'e desizaun foin mak foti. Agora sira tenke halo muda sira-nia lei, buat sira-ne'e hotu ne'ebé tinan oin, iha juñu tinan oin hanesan ne'e. Kuandu ita-nia rekrutamentu la'o hotu ona, ema ida primeiru atu bá servisu ne'e bele bá iha fulan juñu. Agora sira foti ona, la signifika dehan ita bele bá de'it ona. Sira iha rekizitus. Hanesan kritéria balu ita tenke preenxe. Mínimu ita-nia ema ne'ebé mak bá tenke hatene ko'alia inglés. Depois se ita bá servisu iha konstrusaun, ita mós tenke hatene mínimu skill uitoan kona-ba área konstrusaun nian ne'e. Ba sira iha Singapura, sira preokupa liu mak bainhira ita tenke hatene kona-ba kestaun sira ita kaer sasán sira ne'ebé risku. Ho risku, bele fó risku mai ita. I ne'e mak sira preokupa liu mak ne'e. Entaun, antes ita-nia ema bele bá servisu ne'ebá, tenke halo kursu sira-ne'e. Inglés, i depois kursu ruma kona-ba oinsá atu halo jestaun ba risku sira-ne'e, para ita labele moras, ka ita labele iha eta asidente. I depois ho tan skill báziku ruma kona-ba konstrusaun. I bainhira ita to'o iha ne'ebá, ita sei iha, ha'u sei ko'alia ho ita-nia kolega sira SEFOPE, ho tan ita-nia ajénsia balu iha ne'e, bele ajuda para bele fó formasaun di'ak ba ita, para ita preparadu loloos hodi bá. Oke, señór embaixadór, signifika katak Singapura loke ona luz verde, katak loke ona dalan atu loke, ita bele dehan loke kampu empregu ba timoroan sira servisu área haat ne'ebé ohin señór embaixadór mensiona. Oinsá, ohin temi ona mós mekanizmu oinsá atu bá, karik daudaun ne'e anunsia ona pakote ida atu apoiu traballadores timoroan sira ba Singapura. Ne'e prosesu agora daudaun ne'e hahú la'o ona ou oinsá? Sin, ne'e prosesu, com certeza, iha Singapura, ne'e prosesu la'o daudaun ne'e. Agora ita-nian ne'e tanba foin anunsia, ita, ha'u iha ne'ebá, ha'u hasoru malu sira beibeik, atu ko'alia kona-ba sira-nia polítika ida-ne'e. Entaun, pasu tuirmai maka ita tenke servisu sira para ita hatene didi'ak sira-nia rekizitu ba ita-nia traballadór sira. Ita-nia traballadór sira atu bá, lisensa ka hanesan surat saida mak sira presiza. Dokumentu saida mak sira presiza. Ita presiza halo ita-nia atestamentu ba saúde ka, I skill sira ba ne'e bele ba halo konstrusaun, mas konstrusaun iha área oin ne'e. Balu ba kahur masa, balu ba eletrisidade nian, balu ba bee nian, iha área barak. Entaun, ne'e ita tenke haree sira-nia rekizitu ne'e saida, i depois ha'u iha ami konversa, ne'ebá sira dehan, pasa tuirmai mak sira fó hanesan fó pakote ida ba ita, iha laran ne'e instrusaun hotu-hotu, rekizitu hotu-hotu iha laran iha hotu. Entaun, tanba ne'e ha'u ko'alia ho SEFOPE para envolve SEFOPE diretamente ne'ebá, hodi hatene ninia dalan ne'e hanesan. Dalan hanesan mak di'ak liu, oinsá mak ita bele prepara ita-nia ema agora to'o ba tinan oin. Ita fila fali uitoan ba iha área investimentu ekonomia. Oinsá, oportunidade foun saida mak nasaun rua ne'e bele dezenvolve hamutuk hodi kria investimentu liu iha área ekonomia ne'e? Sin, ha'u, ita nu'udar país membru ASEAN nian, ita iha poténsia ba dezenvolvimentu ekonómiku ne'e boot ne'e, ita hanesan, ita bele dehan katak ita-nia país ne'e, ninia dezenvolvimentu ne'e seidauk másimu. Entaun, entre ida agora ne'e, ho dezenvolvimentu ida másimu ne'e, nia espasu ba oportunidade atu investimentu ne'e barak. I ema hotu-hotu haree ba ida-ne'e, hanesan ita fó sinál ba ema beibeik katak ita-nia rai ne'e bele mai investe iha área turizmu, iha área agrikultura, iha área ikan, iha infraestrutura, mina ho gás, agora até iha, ita agora iha mineirus, minas, entaun barak ne'e. I iha Singapura, ita foti inisiativa, hanesan mós iha Austrália, hanesan mós rai sira seluk iha rejiaun, ita foti inisiativa para hatudu ba ema investidór, poténsia investidór hotu-hotu para haree ita-nia rai ne'e, oportunidade saida mak iha. I durante ne'e, husi parte Singapura nian, ne'ebé ha'u hatene, sira mai vizita hela de'it, mai vizita para haree, mai ko'alia ho ita-nia reprezentante setór privadu sira, ko'alia ho ita-nia ajénsia sira governu nian, para haree oportunidade saida mak iha. I oinsá maka sira bele mai investe. Osan hira mak sira presiza. Ita-nia lei ba rai ne'e hanesan. Agora hanesan ita hatene, agora dala ruma ita hotu nota katak investimentu Singapura nian ne'ebé boot, ne'ebé ita bele haree ho matan ne'e, mak ida agora iha Lecidere ne'e. Ida-ne'e mós investimentu ida mai lalais de'it. Nia 2023, sira rona kona-ba Timor, 24, sira mai haree, i depois sira halo, i sa'e daudaun ne'e. Ne'e hatudu katak ita iha oportunidade ba ema atu mai. Embora ita seidauk maksimiza oportunidade sira-ne'e, mas ita la'o neineik, mas ita bá daudaun. Ne'ebé agora bainhira to'o 2029, kuandu ita kaer ASEAN ne'e, ne'e ha'u sente iha ne'e mak sei atrai ema barak liután mai, hodi mai atu haree. Tanba bainhira ita kaer ASEAN, la'ós buat ki'ik ida-ne'e, ne'e buat eventu ida boot. Entaun ema presiza mai, presiza otél, ema presiza hahán, ema presiza buat sira-ne'e hotu. Entaun, sira atu mai, i buat ida tan mak ne'e, ita labele hein de'it sira mai, sira mak atu halo hotu ne'e. Ita mós tenke prontu. Tenke prontu para servisu sira. Tanba ita lakohi mai de'it ema mak mai lori ema nian de'it, ita tuur, ita hein, ema halo de'it, loos ka lae. Ha'u sente ita-nia setór privadu sira mós agora preparadu, identifika ona oportunidade sira-ne'e. I ha'u sente husi tinan rua ba oin, la'ós husi Singapura de'it, mas mai husi rai rejiaun, husi Japaun, agora investimentu iha daudaun, husi Malázia, husi rai sira seluk. Ne'e duni, dalan ba oin ne'e di'ak. Ohin ita mensiona katak Singapura interesante atu investe, i hahú daudaun ona balu iha Timor, hanesan ita haree iha Lecidere. Karik hanesan reprezentante Timor iha Singapura. I investidór Singapura sira haree katak nasaun ne'e bele loke dalan no sira interese duni para atu investe iha área sira. Liuliu mak hanesan ohin temi área ekonomia, no área pertinente sira seluk. Ema interese barak. Ita, infelizmente, ita-nia rai até agora ladún ema barak mak hatene. Ema koñese kona-ba ita, ita tanba 99, Nasoins Unidas mai, buat sira-ne'e ema koñese. Mas ita-nia dezenvolvimentu husi 99 mai oin ne'e, ha'u ko'alia ho rai-na'in husi Singapura ne'ebá, ema barak mak ladún koñese ita, ema hatene de'it ita iha ne'ebé, mas ema la hatene ita-nia kultura ne'e oinsá, ita-nia rai ne'e oinsá. Entaun, embaixada iha ne'ebá, ninia misaun ne'e mak atu eduka ema, atu fó liután, fó sai liután ita-nia istória ne'e ba ema ne'e. Ne'ebé neineik-neineik ita halo i Agora ho vizita husi sira-nia Primeiru-Ministru mai ne'e, foin daudauk ne'e, ita haree katak ninia kobertura iha Singapura maka'as. Kuaze loron rua ne'ebé mak sira-nia Primeiru-Ministru ne'e tuir fali mai, iha ninia kobertura ne'e husi média sosiál, televizaun, jornál, sai hotu ne'e. Entaun, ida-ne'e ha'u sente di'ak, sei loke liután ema nia matan, halo ema nia interese ne'e maka'as liután ba ita. I barak mai ne'e, la'ós de'it tanba sei hakarak investe, mas barak hakarak mai para atu vizita de'it ita-nia rai ne'e hanesan. Sei haree ona kona-ba ita-nia tasi, ita-nia ai-laran fo'er sira-ne'e, ita hatene katak rai ida ne'ebé sei ninia natureza ne'e sei naturál loos. Seidauk iha dezenvolvimentu barak. Entaun, ida-ne'e barak buat ida hanesan ne'e mós atrai ema, ema mós gosta mai. Nia buat neineik, mas ha'u haree iha tempu hirak ne'e komesa husi Primeiru-Ministru Xanana vizita tinan kotuk. Mai ho sira-nia Primeiru-Ministru mai vizita tinan ne'e, ba oin ita kaer ASEAN, ne'e duni ita-nia imajen ne'e sei sa'e maka'as. Agora ba ita importante mak ita atu aproveita para labele husik oportunidade ne'e liu ne'e. Ita fila fali uitoan ba hanesan ohin señór embaixadór dehan, Singapura país ida ne'ebé apoiu tebes ita iha formasaun rekursus umanus sira. Oinsá rekursus umanus sira ne'e bele kontribui ba país ne'e. Tanba ita hatene Singapura mós sira la iha rekursu, maibé sira-nia rekursu ne'e mak potensiál hodi dezenvolve rai ne'e. Oinsá sira-nia apoiu mai ita ba rekursus umanus, no mós formasaun profisionál sira ba timoroan. Sin, sira-nia apoiu mai ita, maioria agora mai ba ita-nia governu. Para atu tanba ita-nia nasaun, ita presiza governu ida ne'ebé mak efikás i forte, bele fornese servisu sira ne'ebé ba sira-nia sidadaun sira. Entaun, ita-nia fokus ne'e barak ba iha ne'ebá. I, no entantu, iha mós bolsa de estudu barak, agora nakloke ba ita timoroan sira atu bele ba eskola iha ne'ebá. Ba Singapura, sira país ida ho sira-nia esperiénsia, hanesan ita-boot dehan, rai ida ki'ik, rekursus naturais la iha. Rai ida ne'ebé mak sempre aposta ba sira-nia rekursus ema. Entaun, desde sira harii sira-nia nasaun, sira halo investimentu barak iha saúde, investimentu barak iha edukasaun, investimentu mós ba uma, para ema hela, i depois infraestrutura bázika sira hanesan ba transporte, ba buat sira-ne'e hotu ne'e para bele ba sira-nia hanoin ema mak importante liu ne'e. I depois, sira buka hanesan mak ema bele hetan servisu. Entaun, presiza buat sira hanesan edukasaun, saúde ne'e di'ak para ema bele hetan servisu. Tempu ne'ebá ne'e sira konvida kompañia sé-sé de'it mak hakarak ba loke investimentu ne'ebá, loke fábrika, loke sira mai hotu, sira konvida, ema mai hotu kedas. La, buat ne'e neineik, buat ne'e la'ós hanesan milagre ida sira halo tinan ida, tinan rua, tinan 10, lae, buat ne'e la neineik, to'o sira-nia, ohin sira riku ne'e la'ós dehan sira moris mai riku kedas. Sira lori tinan 60 para atu bele sai riku, sai país dezenvolvidu hanesan agora ne'e. I hanesan ita mós tenke aprende ida-ne'e, ita tenke la'o nafatin ba oin, neineik maibé tenke beibeik ne'e. Investimentu nafatin iha área sira xave sira hanesan ita ko'alia ne'e. Ohin ita temi katak Singapura la iha rekursu, sira investe iha ema. Karik, antes investór sira ba investe iha ne'ebá, karik sira saida mak sira aprende husi investór sira to'o sira dezenvolve rasik. No saida mak sai referénsia ba Timor-Leste atu aprende husi Singapura. Liuliu iha dezenvolvimentu rekursus umanus sai potensiál tebes hodi dezenvolve fali nasaun. Bom, sira iha ne'ebá foufoun, ita hatene katak Singapura la, sira komesa, sira-nia populasaun maioria kiak. Sira iha de'it hanesan kamada ida ne'ebé bele jere sira-nia nasaun. I la'ós ita dehan katak sira-nia lideransa mós lideransa ida di'ak ne'e hatene jere sira-nia país. Entaun, husi sira-nia ne'ebá ne'e sira-nia, hanesan sira-nia, buat ida sira halo importante mak ne'e. Sira hatete katak Estadu la iha osan para atu fó han ema hotu. Entaun, ema tenke hetan servisu. Entaun, servisu mai husi ne'ebé? Se servisu labele Estadu de'it mak fó, tenke setór privadu mak fó. Entaun, sira loke sira-nia rai ne'e, entaun, se sira-nia setór privadu rasik seidauk iha, sira bolu setór privadu sira husi liur mai. Tanba Singapura tempu ne'e ema barak. Tempu ne'ebá ne'e iha ita faze ida indústria, fábrika oin loke, fábrika eletróniku sira, fábrika ba kareta, buat oin. Entaun, sira konvida mai hotu. Entaun, ami-nia, sira-nia ema sira ne'ebé mak ladún iha skill, ladún iha edukasaun di'ak, imi bá servisu iha fábrika ne'e. Naran dehan imi tenke manán imi-nia osan, manán moris, naran dehan ema la maltrata imi, iha fábrika ne'e mak haree imi di'ak, imi simu imi-nia saláriu ida para imi bele moris. Tanba hein ba Estadu, Estadu só bele fó de'it maka infraestrutura, hanesan estrada, uma, fó saúde, fó eskola. Agora, bó sira han hemu, i di'ak tenke bá buka ninian. Entaun, sira, desde ke inísiu, sira tenke moris ho mentalidade ida-ne'e. Katak tenke servisu, servisu para bele fó han ita-nia an rasik. Entaun, Estadu halo, sin, Estadu halo, fó kondisaun hotu-hotu para ema bele bá servisu. Loke investimentu para investidór sira mai, bele fó, bele kria empregu, kampu de traballu, bele kria empregu, asegura para ema hotu-hotu nia nivel edukasaun nafatin. Prontu, ida-ne'e mak halo, neineik-neineik sei sai to'o ohin loron. Agora ita bele haree katak esperiénsia nian iha ne'ebá, ita haree nafatin katak Singapura sira, jerasaun de agora ne'e, sira-nia aman sira, iha nivel edukasaun ida aas tebetebes. Nivel de vida ida di'ak tebetebes. Mas sira-nia avó sira, lae, sira-nia avó sira uluk moris ho sakrifísiu barak. Moris ho kiak, moris ho sakrifísiu barak. Entaun, agora sira-nia foin, sira-nia inan-aman sira, tuir fali mai sira mak foin hetan moris ida ne'ebé di'ak, diferente. Ne'e buat sira-ne'e hanesan la'ós akontese derrepente de'it. Prosesu. Prosesu ida naruk, liuhusi servisu ne'ebé, husi sakrifísiu boot, husi servisu ne'ebé loos. Ita fila fali ba uitoan ba iha setór dijitál no inovasaun. Ita hatene, iha Singapura, governasaun eletrónika sai prioridade iha Singapura. Oinsá esperiénsia ne'e bele adapta mós iha Timor-Leste? Di'ak, ha'u sente ita bá iha ne'ebá ne'e, ha'u hanoin di'ak liu, ha'u halo ko'alia ne'e tanba ne'e, ita-nia ministru, kolega sira iha transporte, komunikasaun, bele hatene. Mas ida-ne'e, agora ita muda ona ba iha faze ida ne'ebé maka buat hotu-hotu eletróniku hotu. Ita, Singapura, ema la lori ona karta kondusaun, SIM, la iha ona. La billete identidade, la iha ona. Buat hotu iha hotu eletróniku, iha hotu ita-nia telefone hotu. Ita hakarak bá hola sasán, ita la uza ona osan, la uza ona kartaun, telefone mak halo. Buat hotu eletróniku hotu. Hakarak trata ita-nia pasaporte, ita halo husi online de'it ona. Ita la, buat hotu online hotu. Ne'ebé hanesan dalan ida karik nasaun hotu-hotu sei bá to'o iha ne'ebá. Bá to'o iha ne'ebá ne'e. Ita mós tenke bá iha ne'ebá. Agora ita, ha'u sente ita-nia faze dezenvolvimentu ida-ne'e, ita sei prepara ita-nia infraestrutura hotu, ha'u sente agora ita-nia, hanesan broadband ka, ita-nia kabu submarinu ne'e, iha prosesu ida atu, foin mak atu fahe ba ema hotu atu utiliza, ita iha, mas ita, bainhira infraestrutura sei prontu, ita mós tenke prepara tanba buat sira halo online sira-ne'e, la'ós derrepente ema ida bele foti telefone halo ona ne'e. Ne'e tenke mínimu edukasaun uitoan, ne'e tenke aprende oinsá uza telefone ida ho loloos, la'ós para haree de'it be TikTok de'it, haree de'it buat sira-ne'e, mas tenke telefone ne'e, ita bele uza ba atu fasilita ita, fasilita tebetebes ba edukasaun, labarik sira bá eskola mós hotu-hotu agora uza iha ne'ebá ne'e. Uza komputadór, buat hotu liuhusi komputadór, ne'e. Ne'ebé ita bele aprende ho sira, ita neineik, bele neineik, ita la presiza hakat lalais liu, tanba tenke prepara infraestrutura, prepara ita-nia ema didi'ak, bá iha ne'ebá, mas ikus mai, ita hakarak ka lakohi, ita-nia dalan mak ne'ebá ona. Agora ita tama tan ASEAN, país ASEAN hotu-hotu adota sistema ida hanesan ne'e, se ita la adota, entaun ita hela ba kotuk, ita-nia be adezaun ba ASEAN ne'e sei la lori benefísiu ruma. Oke, ita fila fali ba iha área seguransa rejionál no estabilidade. Oinsá nasaun rua ne'e bele hametin iha kooperasaun, liuliu iha seguransa rejionál sira-ne'e? Parte seguransa rejionál, ita iha servisu ida di'ak ho Singapura ne'e. Ezemplu ida foin daudaun iha tinan kotuk se ha'u la sala, ka tinan rua kotuk mak ne'e ka. Bainhira iha ema halo krime ne'e, tenta atu na'ok osan, ita konsege kaer ema sira-ne'e. Ne'e mós tanba liuhusi kooperasaun ida ho sira iha Singapura, iha ne'ebá. Agora ita mós hakarak iha nafatin kontaktu sira liuhusi Ministériu Interiór, ita haree ba sira oinsá mak sira jere sira-nia fronteira, ema tama sai, hanesan bele hatene ema ne'e, ne'e tama ho intensaun di'ak ka, intensaun la di'ak ka, ita hakarak hatene, tanba sira-nia país ne'e, loroloron ema milhões ba milhões maka tama sai ne'e. Sira esperiénsia ida di'ak. Por ezemplu, iha ne'ebá, sira-nia kámera, kuandu ita tama husi aeroportu, tama bá ne'e, buat hotu-hotu agora ho kámera de'it. Kámera leno ita-nia oin, nia hatene ona ita ne'e sé. nia hatene ita-nia pasaporte ne'e hanesan. Ne'ebé ita iha kontaktu sira, liuhusi Ministériu Interiór, ho ministru rasik bá to'o iha ne'ebá, haree para oinsá mak ita bele aprende ho sira, i bele mós haree sira-nia teknolojia saida mak sira uza, i se ita mós bele uza teknolojia ida ho sira hanesan ka lae. Ne'ebé iha área ida-ne'e, ita iha kontaktu ida di'ak, agora depende mak ba oin ne'e, ita mak tenke identifika loloos área saida maka sira bele mai apoia ka ita bele servisu hamutuk ne'e. Ita fila fali hanesan ohin, embaixadór temi katak setór privadu papél importante tebes iha dezenvolvimentu ekonomia. Karik, oinsá setór privadu iha Timor-Leste bele aproveita oportunidade negósiu sira ho Singapura ne'e, bele gaña esperiénsia ruma hodi bele dezenvolve di'ak liután área sira pertinente iha Timor-Leste. Ya. Karik, setór privadu Timor-Leste ninian presiza aprende husi setór privadu sira Singapura para bele halo investimentu ida di'ak hodi dezenvolve nasaun. Di'ak, ha'u sente se buat ne'ebé mak ita hakarak aprende ho Singapura, ha'u la'ós ema ne'ebé halo bisnis, halo dun hatene, mas ha'u koñese uitoan Singapura ne'e mak ne'e. Ema sira-ne'e iha hanesan étika ba servisu nian ne'e. Sira kuandu halo setór privadu, halo investimentu ne'e, sira halo duni. Halo falla, hamriik halo fali. Tanba sira-nia moris mak ne'e. Ba sira sira-nia moris ne'e maka oinsá bele halo, bele harii empreza ida, bele empreza ne'e bele fó produtu sira ne'ebé maka hanesan konsumidór sira presiza. Sira halo. Agora iha sira-nia rai ne'e, ita buka bisnis hotu-hotu iha ne'ebá iha tiha ona. Ne'ebé sira-nia rai ne'e atu halo bisnis ne'e buka oportunidade para atu halo bisnis ne'e ki'ikoan tan, ki'ikoan tan de'it. Tanba hotu-hotu iha tiha ona. Ita hakarak ema atu halo kafé, ema iha, ema rihun ida mak halo tiha kafé ona. Ita hakarak loke restaurante, ema rihun ba rihun mak loke tiha ona. Mak ne'e buat hotu-hotu iha ona. Agora ita iha ne'e la iha. Ita ne'e buat hotu-hotu hanesan sei mamuk. Ita iha, ita ko'alia kona-ba otél, ita foin iha otél be bintang lima, ida de'it. Ha'u la hatene bintang lima duni ka lae, ha'u la hatene, mas otél mewah ne'e, ita bele ida de'it, foin daudauk ita-nia, sira-nia primeiru-ministru mai hela bá ne'e. Signifika ita tenke iha otél. Otél tenke iha. Ita ko'alia kona-ba aviaun atu semo tama sai. Ita foin aviaun ida de'it. Mas loron ruma ita presiza aviaun liután. Ita presiza buat barak, iha ema sira bá, lori ema bá halo, bá vizita, bá halo tour ne'e, ita iha uitoan. Ita presiza tan ema, balu bele lori ema bá haree ikan baleia be mai, bá mai hela de'it ne'e. Ne'e mós ita presiza. Ita presiza loke restaurante barak liután, han di'ak. Ita presiza tan ita-nia agrikultura atu sai boot liután, tanba ita tinan-tinan sei sosa hahán husi liur lori mai. Ita presiza ne'e. Entaun, buat sira-ne'e aprezenta oportunidade mai ita ne'e. Entaun, ba ita-nia maluk setór privadu sira, ha'u sente se ita labele tuur hein de'it dehan be ema husi Singapura mak mai investe ne'e. Ita mak tenke investe ona, ita investe uluk, depois buka tan iha ne'e ruma ita liu, ita bele fa'an ba sira. Entaun, husi ne'e mak ita bele halo kolaborasaun ho sira. Ami fa'an husi ne'e, imi sosa iha ne'ebá, imi bá distribui iha Singapura. Ita, por ezemplu, ita-nia kafé, iha Singapura agora distribuidór iha, ita prodús ona, ita haruka ba Singapura, ema Singapura iha ne'ebá maka fa'an tutan fali ba ema iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e hatudu ona katak ita iha kolaborasaun entre setór privadu ita-nian ho sira-nian. Ida-ne'e husi embaixada, ami tenta enkoraja para sira iha ne'ebá bele kontaktu nafatin ho ita, i sira, ami husu ba sira para sira mai vizita ita, mai vizita karik, bele ko'alia ho ita-nia maluk sira-ne'e, para hatene liután oportunidade saida mak iha. Ne'e buat sira-ne'e ha'u-nia hanoin mak ne'e, ita hanesan timoroan, ita mak hatene liu di'ak liután kona-ba ita-nia rai, ita mak hatene ita-nia rai ninia nesesidade ne'e saida, ita mak tenke loke dalan uluk. Hanesan ohin temi turizmu, ligasaun no hotel sira-ne'e, karik, oinsá iha área turizmu, aviasaun, saida mak perspetiva atu aumenta mobilidade povu entre rai rua. Tanba ita hatene katak mobilidade povu Singapura, oinsá bele, hanesan ita tama ona membru ASEAN ne'e, oinsá bele iha área aviasaun nian no turizmu nian. Saida mak ita aprende husi Singapura nune'e bele dezenvolve ita-nia di'ak liután. Singapura ne'e, ha'u bele dehan katak área aviasaun importante ba sira. Bainhira sira komesa, sira bele halo investimentu hotu-hotu iha sira-nia rai, mas hanesan ema bele mai. Entaun, se ema atu mai, ida grupu ida atu mai foufoun ne'e, sira-ne'e maka importante liu. Agora se aviaun ba Singapura la iha, atu lori grupu ida primeiru ne'e ba para atu bele koñese Singapura, sira bele ba fali rai-li'ur de'it fó hatene ba ema seluk. Lae, entaun Singapura tenke dehan, entaun ita mak tenke lori ita-nia aviaun rasik ba tula sira. Entaun sira-nia estadu estabelese, ou ka investe iha sira-nia kompañia aviasaun ne'e, tau osan maka'as iha ne'ebá, kompañia aviasaun bele lakon osan mós la buat ida, naran dehan sira bele lori ema mai vizita sira-nia rai. Entaun osan ne'ebé sira lakon husi sira-nia kompañia aviasaun, sira manán fali husi ema sira ne'ebé mai vizita. Mai vizita tenke hela otél, ou tenke han, ou tenke la'o ba fatin-fatin sira-ne'e. Entaun osan tama fali husi ne'ebá. Agora, ba ita-nia, hanesan ita, ba ita, felizmente, ita la moris iha tempu ida Singapura, tempu Singapura nian ne'e. Agora ne'e, ita ko'alia kona-ba aviasaun, aviaun barak liután. Uluk Singapura nia tempu, tinan 60 ba kotuk ne'e ne'e, indústria aviasaun ne'e seidauk dezenvolvidu hanesan agora. Agora ne'e aviaun barak liután. Entaun ita hanesan ema ligasaun mai Timor ne'e barak, husi Bali mós iha, husi Singapura mós iha, Malázia, rai-rai sira-ne'e. Mas importante ba ita mós atu iha ita-nia aviaun ida rasik, ne'ebé bele apoia ita-nia, halo tiha ita-nia turizmu, bele dada nafatin ema mai ne'e, porque aviaun sira seluk ne'ebé mai iha ne'e, sira mai kuandu osan iha. Kuandu sira mai maka osan la iha ona, la halo profit, sira bele para ona, mas ita-nia aviasaun rasik, hanesan importante. Mas ba ita la'ós aviasaun de'it, ita mós ita-nia aeroportu, presiza aeroportu ne'ebé di'ak, ne'ebé agora halo daudaun, bainhira aeroportu ne'e prontu, ha'u fiar katak kompañia aviasaun sira seluk mós sei mai. I ema mai barak liután, bele hatún mós ninia kustu ba viajen, rai-rai sira-ne'e. I buat sira-ne'e mai mós bele ajuda ita para dezenvolve liután ita-nia indústria sira seluk. Liuliu iha turizmu, agrikultura, iha otél, buat sira-ne'e hotu ne'e. Ne'ebé ba ha'u, buat ida ita bele aprende husi Singapura mak ne'e. Sira bele investe iha fatin ida, ó bele lakon osan iha fatin ida-ne'e, mas ó investe para ó bele manán fali husi fatin seluk. Ita fila fali uitoan ba rekursu umanu, liuliu iha edukasaun. Ita hatene hanesan ohin ita temi ona katak Singapura sai ezemplár. Rekoñesidu ona hanesan dezenvolvimentu iha edukasaun no formasaun rekursus umanus. Karik iha planu ruma, liuliu hanesan reprezentante iha Singapura. Karik iha planu ruma atu eleva tan bolseiru timoroan sira aprende iha Singapura? Sin, ida-ne'e ha'u se maluk sira timoroan sira rona, karik Singapura iha oportunidade di'ak ba ita atu eskola, ba eskola ne'ebá ne'e. Sira-nia universidade ne'e, ninia nivel kualidade ne'e kompara ho país dezenvolvidu sira. Kompara ho Japaun, kompara Xina, kompara rai Europa sira, kompara ho Estadus Unidus, Austrália, buat sira-ne'e hotu. Iha ne'ebá bolsa ba estudu ne'e, iha universidades ne'e barak. Barak. Mas ita hatene katak Singapura, buat ne'ebé ha'u aprende ho sira, maka sira la anunsia bolsa sira-ne'e. Sira la bá konvida ita bá, sira buat ne'e mak ne'e, imi hakarak imi bá haree, imi bá iha website universidade hotu-hotu, iha ne'ebá sempre iha seksaun iha website ne'e, ne'e kona-ba bolsa nian. Agora importante ida tan mak ne'e, sira iha bolsa sira naran bolsa ba ASEAN. Ne'e katak ASEAN Scholarship. Entaun, bolsa ida-ne'e ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé mai husi país membru ASEAN nian. Ne'e oportunidade ida-ne'e iha ba, nakloke ba ita agora. Ne'ebé ita hakarak bá eskola iha ne'ebá, ita bá de'it iha website universidade sira-ne'e, iha Singapura iha universidade la barak ida-ne'e. Sira-nia universidade kala neen ka hitu de'it. Ita bá iha ne'ebá, ita loke, sempre iha bolsa de estudu iha ne'ebá. I sira sempre enkoraja. Ha'u iha ha'u-nia kontaktu sira, sira sempre husu para dehan be, ita-boot dehan ba ita-nia maluk timoroan sira-ne'e, mai eskola tan iha ne'e. Ami hakarak simu timoroan sira mai eskola tan. Entaun, bele kontaktu embaixada, bele para ami bele fó liután informasaun, ou bele bá rasik iha be website universidade sira-ne'e haree ba parte ida bolsa nian ne'e. Husi, agora liuhusi E-Stars, ne'e mós sira oferese bolsa de estudu, mas ne'e foku liuliu ba ita-nia kolega sira ne'ebé funsionáriu públiku sira. Mas sesu sira-ne'e iha oportunidade ba eskola barak. Karik daudaun ne'e iha Singapura, timoroan hira mak frekuenta hela estudu? iha Singapura, liu iha bolsa estudu sira, ou bele ba direta? Sin. Ha'u sente labarik sula liman-fuan de'it agora. Ha'u bele dehan katak ha'u mós alumni ne'ebá. Uluk ha'u hetan bolsa ida, ha'u eskola iha Singapura. Hanesan S2 ne'ebá. Tuir fali ha'u, iha kolega ida mós bá halo S2 ne'ebá. Ami halo kursu hanesan de'it. Iha tinan ida-ne'e, ha'u hatene katak iha kolega na'in-rua maka hetan bolsa ne'ebá. Ida bolsa liuhusi programa E-Star nian, ida fali bolsa nia bá apply hanesan diretamente iha universidade. Ne'e, ha'u sente mak ne'e de'it, iha tan alin hira maka bá eskola iha ne'ebá, iha hanesan bá eskola sekundáriu iha ne'ebá, kalau na'in-rua, ne'e mós husi sira-nia inisiativa rasik. Mak ne'e de'it, ha'u sente la ita seidauk barak iha ne'ebá. Mas ema bá halo formasaun ne'ebá, maka bá halo formasaun sira barak ne'e barak. Ne'e hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, até agora ita partisipante sira liu ona 1300. Ne'e. Karik formasaun hirak ne'ebé iha kurtu prazu, tempu barak ne'e. Karik formasaun sira-ne'e foka liu ba área esensiál saida de'it? Liu funsionáriu públiku sira ne'ebé. Sin. Formasaun sira, sin, formasaun sira ha'u ko'alia ne'e maka iha sira-nia programa ida naran Singapore Cooperation Program. Ne'e bá foka liu ba área setór públiku nian, ne'e. Iha formasaun ba, por ezemplu, cyber security. Ne'e mós ba, ita-nia kolega sira ne'ebé mak servisu iha área cyber security. Ne'e para atu aumenta tan sira-nia kapasidade ba funsionáriu sira ne'ebé mak servisu tiha ona iha área ne'e. Bele iha mós formasaun barak ba kolega sira husi saúde. Husi ne'e ita-nia mestre sira no mós husi balu husi TVET, ne'e tinan-tinan sempre bá, mínimu ema 20 resin, sempre bá halo formasaun semana ida ka semana rua ne'ebá. Ne'e tinan-tinan. Agora tama tan ho programa ida ba formasaun ba lideransa joven. Ne'e mós tinan-tinan, komesa tinan ida-ne'e hahú, komesa bá ona. Ne'e duni hanesan formasaun sira barak ne'e só para ba área sira para atu kapasita ita-nia setór públiku. Mas se husi ne'e iha, se ita ko'alia kona-ba bolsa, oportunidade ba bolsa, barak liu. Mas mak ne'e, iha ne'ebá Singapura ne'e, la'ós dehan katak ita husi Timor, ita bá ema loke odamatan ba ita ne'e. Ita tenke preenxe mós sira-nia kritéria, tenke iha mínimu, halo teste ruma, buat sira-ne'e hotu para, tanba ita bá mós ita kompete ho sidadaun husi ASEAN sira seluk ne'e. Ita, ne'e duni ita hanesan tenke mínimu koñesimentu ka, mínimu kapasidade uitoan ba área ne'ebé mak ita atu eskola ba, hetan bolsa ne'e. Di'ak, ita fila fali uitoan ba, daudaun ne'e ita sai ona hanesan membru plenu organizasaun rejionál ASEAN nian. I hanesan ohin temi, vizita dahuluk Primeiru-Ministru Lourenço Marques ba Timor-Leste marka istória boot ida relasaun entre país rua ne'e. I ita hatene iha 2029, Timor-Leste sei lidera prezidénsia ba ASEAN nian. Karik daudaun ne'e, saida mak esensiál liu Timor-Leste presiza apoiu Singapura, liuhusi embaixadór para ita bele prepara ita-nia rekursu sira nune'e bainhira ita lidera prezidénsia ASEAN, ita bele, pelumenus ita bele iha ona kapasidade natoon para atu lidera. Di'ak. Ne'e, agora ita iha ona, ita iha ona komisaun ida ne'ebé ita-nia Na'i Primeiru-Ministru rasik mak lidera, atu prepara ita ba iha ne'ebá. Hanesan ita mós la'ós ida-ne'e aat loos la iha. Ita-nia kapasidade, ita kaer ona CPLP, ita lidera buat sira hanesan be G7+, buat sira bele ki'ik, mas ita esperiénsia lideransa ho atu kaer nosa prezidénsia ona ne'e. Mas ba ASEAN, buat ida boot liu fali tan. Tanba iha ASEAN, ita la'ós ita ona entre nasaun membru 16 ne'e. ASEAN iha mós buat ida sira bolu dialogue partner. Ne'ebé nasaun boboot sira seluk, Xina, Estadus Unidus, Uniaun Europeia, Índia, Austrália, Japaun, Koreia, sira mós membru hotu. Membru ba, sira mós be nosa parseiru ba diálogu. Entaun, kuandu ita iha be simeira ASEAN nian ne'e, sira mós mai hotu. Sira mós mai para atu diskute ho país membru sira-ne'e kona-ba ita-nia, nosa relasaun ho sira. Agora daudaun, dialogue partner sira-ne'e, Ne'e mós sira iha ligasaun ASEAN ne'e la'o bá mai hela. Bá mai. Ita, por ezemplu, sira fó ona ASEAN fó ita hanesan tarefa ida ba ita, mak ita mak lidera, ita iha dialogue partner ho Nova Zelándia. Ne'e duni reuniaun hotu-hotu ne'ebé halo Nova Zelándia, ita mak tenke lidera. Bom, agora ba oin ne'e, entaun hatudu katak servisu ne'e la'ós ki'ik. Ne'e duni ita-nia rekursus ladún barak, ita presiza ema hotu-hotu ne'ebé mak iha kapasidade, tenke bele fó ita sira-nia an ba ne'e. Mas husi parte kooperasaun Singapura nian, iha STAR ne'ebé mak foin daudaun Primeiru-Ministru Lawrence Wong anunsia ne'e. Sira, em primeiro lugar, sei fó tan, aumenta pakote ida para atu reforsa tuir ita-nia ema, ita-nia maluk sira ne'ebé sei kaer ASEAN ne'e. I depois sira mós sei loke ba ita para ita bele, hanesan, por ezemplu, bá halo kámbiu ruma. Ita-nia ema sira-ne'e bele bá servisu Singapura, bainhira Singapura kaer sira-nia prezidénsia tinan oin. Ita mós bele bá iha ne'ebá, servisu diretamente ho sira, tuur hamutuk ho sira, para haree, buat ne'e la'o oinsá. Jestaun ba lojístika ne'e oinsá, jestaun ba reuniaun sira-ne'e oinsá. Ne'e oportunidade ida-ne'e iha, ne'e ha'u sente se ita aproveita buat sira-ne'e didi'ak, ita sei bele kaer 29 ne'e ho susesu. I ita labele hanoin dehan be ita mesak mak halo ne'e, ASEAN ne'e hanesan koletivu ida, país hotu-hotu ajuda malu iha laran, solidariedade maka'as, ne'e duni ba 29 ne'e, ha'u sente ita bele servisu didi'ak ba iha ne'ebá. Ita sei halo buat ne'e susesu. Antes termina, karik señór embaixadór bele halo rezumu took, kooperasaun estratéjiku saida mak daudaun ne'e Singapura ho Timor-Leste hala'o hela. Liuliu área estratéjiku sira ne'ebé daudaun ne'e entre na país rua ne'e. Bem, se área estratéjiku, ita-boot ko'alia ba área sira hanesan militár, buat sira-ne'e, ha'u sente ladún iha. Mas ita, Singapura ho ita iha pozisaun ida hanesan de'it kona-ba konflitu iha mundu ne'e, kona-ba tensaun entre nasaun boboot sira-ne'e. Ita-nia mak ne'e, ita hakarak nasaun hotu-hotu tenke respeita lei internasionál. Tanba só ho lei internasionál maka país ki'ik sira hanesan ita ne'e bele hetan protesaun. Se país boot ida tanba de'it nia boot, nia iha forsa militár ida boot, nia bele halo tuir nia hakarak. Entaun loron ruma ita rai ki'ik sira hanesan ita ne'e mós, ema bele sama hotu, ema bele la respeita ita, ema bele sama. Entaun ita sempre apoia Singapura, i Singapura sempre apoia ita iha hanesan kestaun sira relasiona ho lei internasionál. Tanba hanesan ohin ita dehan, ita hatene katak só lei internasionál ne'e, bainhira ema hotu-hotu respeita lei sira-ne'e mak bele fó protesaun ba ita. Entaun, Singapura hanesan país ida ne'ebé hanesan konsistente tebetebes iha sira-nia pozisaun. Bainhira sira haruka sira-nia ema ruma atu bá lidera hanesan komisaun internasionál ruma, sira sempre haruka ema ne'ebé di'ak liu sira-nia rai ne'e mak bá. Ne'ebé ita haree ida-ne'e, ita mós buat ida ke ita sempre buka atu apoia. I sira mós komprende ita-nia pozisaun, sira mós hatene ita-nia istória, tanba, em prinsípiu, ita ho Singapura ne'e, bainhira ita-nia país rua ne'e moris mai ne'e, ita iha situasaun ida hanesan de'it. Katak ema barak hateke mai ita, tanba dehan ita ki'ik, ema la iha, ou rekursus la iha, ita sei la moris. Ita sei la aguenta tinan 5 ne'e, ita bele sai hanesan país falladu. Entaun Singapura hatudu ona, país ki'ik, rekursus la iha, ho sira-nia ulun fatuk toos, servisu maka'as, ohin sira bele iha. Ita mós hanesan, ita país ki'ik, la iha, la'ós país riku, mas ita konsege iha rezisténsia, ita konsege halo rezisténsia ida ba ema ne'ebé mak bá okupa ita. No fim, ita agora ita ukun an atu ba tinan 25 ona. Enkuantu ema dehan katak ita sei la moris, la moris naruk. Entaun, ita ho Singapura, ita iha esperiénsia rua, ita ne'ebé kuaze hanesan ne'e. Mós ne'e mak halo sira hateke mai ita ne'e dehan, oke, ita nasaun ki'ik, ita tenke hamriik hamutuk, tenke apoia malu. Ne'e duni sira-nia apoiu mai ita ne'e la hanesan la'ós de'it ba dehan katak sira hanesan sente, hanesan sente kasian mai ita, lae. Sira apoia ita tanba sira mós hakarak ita sai forte, ita sai forte para ita bele apoia malu, i ba ASEAN ida mós forte liután. Ikus liu, ita-nia lia-menon. Liuliu ba setór privadu sira atu dezenvolve an, ba joven sira atu prepara an, liuliu ho pakote ne'ebé foin lai anunsia katak timoroan sei bá servisu iha Singapura, maibé tenke prepara skill, abilidade para bele kompete, nune'e bele iha skill an natoon hodi servisu, karik ita-nia mensajen iha momentu. Ha'u sente ba ita-nia setór privadu sira, ha'u hanesan ita ko'alia, ita-nia rai ne'e oportunidade barak. Ema husi rai-li'ur, sira konsege haree oportunidade sira-ne'e. Sira hateke mai ita, sira dehan, imi-nia otél seidauk barak, imi-nia turizmu seidauk dezenvolvidu, imi-nia aviaun seidauk la'o di'ak, ne'e duni buat sira-ne'e, ami bele bá investe ne'ebá. Agora ita ne'e, ita komu rai-na'in, ita mak hatene, ita tuir loos, ita mak hatene liu buat sira-ne'e, ita hatene ita-nia rai ne'e nesesidade saida, ita mak hatene liu. Ninia be lakuna sira-ne'e, gap sira-ne'e, ne'ebé ita mak tenke preenxe uluk. Ne'e oportunidade mak ne'e, ne'e. Agora depende ba ita, oinsá mak ita buka, dala ruma ita presiza bá deve osan uitoan, entaun prontu, governu tenke fasilita sistema ida para ema bele hetan kréditu, ba hodi bele halo investimentu. Entaun ida-ne'e presiza ita ida-idak inisiativa, ne'e. Ita komu rai-na'in, ita maka tuir loos tenke hatene liu, ita vantajen boot ida para atu la'o uluk. Agora ba ita-nia maluk sira ne'ebé atu bá servisu, ha'u sente bá servisu iha Singapura ne'e la'ós atu bá manán osan de'it. Ne'ebá mós bele hetan hotu skill, ne'e, bele hetan hotu skill foun ne'ebé iha. Tanba hanesan ita ko'alia, ita-nia rai ne'e sei presiza tan buat sira hanesan konstrusaun ne'e, ita tenke halo edifísiu barak liután, ita presiza halo ponte barak liután, tenke halo otél, buat sira. Entaun ita presiza ema sira ne'ebé mak iha skill uitoan hodi bele halo. Entaun ita bá servisu iha Singapura, kontratu sira dala ruma tinan 2, tinan 3, hotu ita fila fali mai, ita iha ona be, ne'e para ita bele utiliza ne'e, porque se lae ita tenke lori ema husi liur mai. Enkuantu ita iha rai-laran, ita bele preenxe fatin sira-ne'e. Mas ita presiza liután esperiénsia uitoan. Ne'e duni ba ami-nia hanoin, ha'u-nia hanoin bainhira ko'alia kona-ba ida-ne'e, ha'u dehan ne'e la'ós de'it ba ita atu manán osan, atu redús empregu, maibé atu manán mós skill foun, esperiénsia foun. I nune'e mós ba ita bá Singapura, agora ita timoroan iha ne'ebá la iha. Timoroan iha ne'ebá mak kolega sira servisu embaixada. Maneira ida ona. Mas bainhira ita kuandu iha ema iha ne'ebá, servisu iha ne'ebá, ema bele koñese ita di'ak liután, i ema nia interese ba ita-nia rai bele maka'as liután, i bele halo mós ema hakarak mai vizita liután. Entaun, buat sira-ne'e, kámbiu sira-ne'e, mak ita bele ajuda mós dezenvolve ita-nia ekonomia. Entaun, obrigadu ba señór embaixadór, bele disponivel ona mai partilla hamutuk kona-ba kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Austrália após de ita independénsia. Entaun, obrigadu, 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 prazer, obrigadu. Ba maluk haree-na'in Tatoli ninian, ida-ne'e maka entrevista eskluziva hamutuk ho embaixadór Timor-Leste nian ba Singapura. Husi estúdiu, ha'u Anito Soares, la haluha hato'o obrigadu.